Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão desloka ba Denpasar, Bali, Indonézia, atu partisipa Fórum Estadu Arkeolójiku iha Bali. Tersa-feira ne'e, Xefe Governu akompañadu husi membru Governu dasia iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Iha mós objetivu Primeiru-Ministru ba Bali, Indonézia ne'e, atu partisipa iha Fórum Estadu Arkeolójiku ka Archipelagic and Island States Forum, AISForum, ne'ebé sei partisipa husi nasaun hamutuk 51. Portantu, AISForum ne'e rasik sei hala'o durante loron rua, hahú iha loron 10 to'o loron 11 fulan Outubru ne'e iha Indonézia, ne'ebé konvida ona nasaun ila 51, no mós organizasaun internasionál balun. No tinan ne'e Indonézia mak sai uma-na'in ba konferénsia AIS iha Fórum Arkipelu no Estadu Ila KTT AIS, nu'udar nasaun ila boot liu iha mundu. No hein katak sei sai hanesan inisiativa ida hodi rezolve kestaun hirak ne'ebé iha preokupasaun kona-ba tasi nian. Kona-ba Fórum AIS nian, iha tinan 2023, lansa ho tema Kolaborasaun Fronteira Fasilita Inovasaun ba Ita-nia Oseanu no Ita-nia Futuru. Tuir ajenda iha sorumutu ne'e, sei foka liu ba aspetu importante tolu, mak ekonomia azúl, dezafiu sira kona-ba mudansa klimátika, no ikus mak solidariedade entre nasaun ila no ila sira. Fórum AIS ne'e hanesan sumáriu badak ida husi Fórum Arkipelu no Estadu Ila, ka ila nasionál no ila ki'ik. AIS mak hanesan ponte kooperasaun entre nasaun ila no ila sira iha mundu ne'ebé ho objetivu atu hametin kolaborasaun hodi hasoru problema globál sira, liuliu dezenvolvimentu tasi-ibun. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.